Kardom. Karbi Anglong arat kedo-an atum aphan sitame neli KJP a-candidate pensi kardom pajir-iklo. Lasi puthot pini nelitum dak mei meeting kevang ke Hemprek aputhak. Lasi Hemprek ke KJP asong aphan kepahailo tangte Hemprek ke sure vanvek si vanpo. Lasi rat akemang ta paplengji aphansi neli dak arjapdunlo. Non phong MLA ke neli si kethurdunlo. Lasi arjan abang ke nanglitum ta chini tahai lo meme, lem arjan. Kangting siring hule dam sitame tur khramji. Lasi nanglitum vote nangpinoi. Karbi Anglong arat do-an tame ining isi donang, Hemprek kevanji aphan le bor-inang, lasi nanglitum matha jat matha rinoi. Hemprek kelonglo tangte itum ta kematha ason avelo, kemang ason ta keplenglo pule matha don atum dei. Lasi nelitum thela ansi ington-iklo, kardom. KJP pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. KJP pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. KJP pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. Nopak arjan pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang.